استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Kemudian maka sembahyang engkau 2 rakaat sunat wudu, maka lalu pergi ke masjid. Semalam sudah kita memasuki pasal adab bersiap untuk sembahyang. Maka apabila sudah kita mengambil air sembahyang, maksudnya mengambil air wudu, maka alangkah bagusnya kita mengerjakan sembahyang sunat wudu 2 rakaat. Sunat wudu 2 rakaat, usalli sunnatul wudu'i raka'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat wudu 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Surahnya terserah, biasanya qul ya dan qul huwallah. Untung salam, bacaan doanya Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah 10 kali. Nah, ini amalan Bilal bin Rabah. Bilal ini muadzinnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena suara Sidin bagus. Sidin amalan ditanya oleh Nabi Muhammad ketika beliau Isra Mi'raj mendengar katapak batis Bilal, bunyi langkah sandal Bilal. Ini dulu menunjukkan bahwa Nabi ini parak bener lawan Bilal, pinandu lawan gadabak batis. Wahai Bilal, apa amalan? Amalan sehingga engkau mendapat keistimewaan terdengar suara langkah di dalam surga. Maka Bilal menjawab, wahai Rasulullah, ulun kadada beisi amalan yang haram. Ulun hanya melazim makan bilanya beudu, tuntung beudu sembahyang 2 rakaat. Padahal Nabi belum mengajarkan itu. Tapi Bilal menggawi, ujar Nabi bagus. Berarti perkara yang kada diajarkan Nabi belum tentu namanya bid'ah. Jadi si Bilal mengerjakan sembahyang sunat imbah tuntung beudu. Dingaranilah sembahyang itu sembahyang sunat wudu. Bujurai Bilal ini orangnya kulit hitam, Habasyi. Bujurai Bilal ini orangnya hirang, tapi surga. Kenapa? Amalan mantap, amalan harat.
Jadi ini pelajaran walaupun di dunia kada kaya orang beisi muha, kada kaya orang beisi kulit, amalan barang amalan akhirat dibanyaki. Nah, ini sudah hirang-hirang neraka pulang. Itu banget pada kayap ngarannya. Ya kan. Jadi muadzin Rasulullah nang bangaran Bilal nang maamalakan ini. Nah terus jadi bacaan doanya tadi Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah 10 kali. Dan apabila sampai ke masjid maka sembahyang engkau 2 rakaat tahiyyatal masjid. Nah ini niatnya sudah juga semalam. Usalli sunnata tahiyyatil masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Maka orang yang masuk masjid itu dianjurkan menghormati masjid. Bisa inya sembahyang sunat 2 rakaat tahiyyatul masjid. Atau misalnya mepet waktu karena memang mayu sembahyang qobliyah aja lagi. Qobliyah gawi. Karena menggawi qobliyah walaupun belum menggawi sembahyang sunat tahiyat masjid, maka qobliyah ini termasuk tahiyatul masjid sudah. Seandainya lagi kita tatamuni khatib sudah mahutbah, kita datang boleh hai langsung duduk. Cuman diganti tahiyatul masjid tadi dengan tasbih 4 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, berdoa mbahnya. Dan jikalau engkau dengar, berarti si din ini masuk masjid sebelum orang azan nih. Dan jikalau engkau dengar akan bang tuh azan, maka hendaklah engkau jawab akan dia. Nah, jadi bila mendengar orang azan, kita duduk sudah di masjid, hatan kita bertasbih, mengetek tasbih, lapas dulu tasbih, jawab azan dulu. Kita menghargai orang mengajak, kita menghargai orang yang beribadat, yang memang pas waktu itu giliran Bilal nang beribadatnya, sahuti. Nah, didangari dan disahuti. Menyahutinya pulang sama kayak bacaan si muadzin. Allahu akbar, Allahu akbar. Sama jawabannya Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, sama asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sama asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah lawan hayya 'alal falah, nang ini nang belain. Jawabannya la haula wala quwata illa billah. Jangan kecepatan la hawa wala aja. Itu kecepatan. Jadi itu jenang belain jawabannya. Jangan sama. Ya 'alas shalah, hayya 'alas shalah aja juga. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Itu ngarannya mulu-ulu. Orang tuh bekiau nang karena Mbah Isa ke rumahku, jawabannya pasti inggih insya Allah. Jangan nang malam nih Mbah Isa ke rumahku, nang malam nih Mbah Isa ke rumahku tuh menyulut hulut ngarannya ya. Kalau menyahutnya luput sahutannya. Nah ya kah, Allahu akbar sama Allahu akbar, la ilaha illallah sama la ilaha illallah. Tuntung pulang baca doa azan. Dan orang yang menjawab azan itu alamat husnul khatimah. Membaca doa azan, doa itu disetempel Tuhan, diandak Tuhan sampai orangnya kena masuk ke surga, hanya dibuka. Berarti orang yang menyahut azan calon penghuni surga. Mudahan surga berataan kita. Nah, ya kah jadi azan. Adzan ini pulang berisi hati inilah perhatian menjalankan perintah Tuhan, mencari keridhaan Allah, keridhaan Nabi, semata-mata
disuruh semata-mata beribadat. Kadada niatan di hati orang nang adzan ini hendak memaksa orang ka masjidan bertaan gada. Karena si muadzin ini disebut dai, pengajak kepada kebaikan. Adab dai, adab mengajak kepada kebaikan, kada boleh memaksa akan kehendak. Itu ngarannya hazun lin nafsi. Hazun lin nafsi. Nyaring ajan, nyaman orang ka masjidan jar. Nah, itu niatnya salah. Niatnya cukup aku hendak beribadat. Aku hendak mengerjakan perintah. Apalagi misalnya corongnya dipidik kan kalau udah orang kada bisa ke masjid tuh. Itu kada bisa ke masjid, ampahkan ke situ corong jar. Huma. Ada kawal lagi orang bawa pandiran. Itu orang kadanya bertambah cinta lawan masjid, malah muar lawan masjid. Ya kala muar jadinya lawan masjid. Kayak nikah ahlak masjid jabuhannya. Jadi semata-mata hendak mengerjakan perintah, hendak semata-mata melaksanakan ibadah. Kita kada kawa mengarasi orang, kada kawa ngarasi orang. Innama alaikal balag, tugas ikam menyampaikan jar Tuhan, menyampaikan aja. Adapun nang maulahkan hidayahnya tuh Tuhan. Jaka hidayah tuh ampun makhluk, sudah Nabi Adam menjulung ke wadah Qabil supaya jangan membunuh dan sanak si Habil. Jaka hidayah tuh ampun makhluk, sudah dijulung oleh Nabi Nuh lawan Kan'an. Jaka hidayah tuh ampun makhluk, sudah dijulung oleh Nabi Lut lawan bini. Jakanya hidayah tuh ampun makhluk, sudah dijulung oleh Musa dan Harun kepada Fir'aun. Jakanya hidayah tuh ampun makhluk, ya kah? Dijulung oleh Nabi Muhammad kepada Abu Lahab, Abu Jahal. Cuman tugas kita hanya menyampaikan tuh aja, menyampaikan. Cuman tetap pengeras suara bagus saja ya kala usaha ikhtiarnya. Nah, usaha ikhtiarnya adzan to ya kalau lah lawan menghidupi kita rajin biasanya pengurus masjid sebelum sembahyangan ada waktu 10 menit hidupi sidin radio tak mengaji dulu ya kala supaya tahu oh parak nih waktunya kan nolongi orang tah. Jadi nang di pehumaan sadang sudah nang di toko oh tahu jamnya parak neh ya kah parak masuk kadosa nang 2 jam berdahulu menghidupi radio sudah maka bunyinya sampai ke halabiu. Kalau mau ambil dari waktu imsak itu kan ke subuh 10 menit karena dihitung 50 ayat membaca Quran ayat-ayat nang pendek. Jadi 10 menit berarti bagusnya 10 menit sebelum adzan hidupi radio tak. Nah, menolongi orang. Amunnya 20 menit juga berdahulu toh gamati nang 10 menit hanyar parak 10 nyaringi. Nah, itu adabnya tah. Anak nolongi orang ya kala. Jadi orang tahu pada parak masuk waktu. Nah, kalau Jumat tuh biasanya disungsungnya sedikit setengah jam kah berdahulu ya kala atau 40 menit kah. Hari Jumat. Nah, bagus saja ya kah. Jadi nang bagus-bagus suara nih ajan. Pernahlah Nabi ajan. Nabi itu diceritakan di dalam kitab-kitab kada pernah ajan kecuali sekali. Kata Syekh Abdullah Asy-Syarqawi pernah di dalam Hasyiah Tahrir pernah Nabi itu ajan ketika di perjalanan. Nah, ketika di perjalanan. Jadi Nabi mengucap asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sama kalimatnya. Tapi ada kil yang mengatakan diganti sedikit asyhadu anni Muhammadar Rasulullah. Nah, ajan bagus suara ya kah. Mikrofonnya pulang mantap, sound systemnya nyaman. Nyepian bilanya sound system tuh nyaman. Mikrofon tuh nyaman. Bubuhan penyairan pengajian nih ada ingat di MP nyamanan tuh bang. Apalagi yang dipuji Nabi Muhammad, apalagi yang dibaca Al-Quran, kada pernah kanyang mereka memuji Nabi Muhammad.
Ada pernah kanyang mereka membaca kalamnya Allah Subhanahu wa taala, didukung pulang mikrofonnya mantap. Ya kah? Da'uni unaji habibi wa la ta'zununi fa'adli haram wa la ta'zununi fa'adli haram lamuni bihubbik ramuni ya qurrat uyuni alaika salam ya qurrat uyuni alaika salam. Ayak kayaknya mikrofon nyaman. Sedap Pak bepender ya tuh kedengaran. Kami kuciakan itihi bisa kumpul. Itihi maulid orang mah nyamannya ya kah? Berataan menyahut. Mun bisa ya kalau lah mun kada bisa menyahut jangan mahaur. Ya kalau nya bila kita berjamaah berkumpul kita mendengarkan orang itu sama sudah membaca, apalagi kalau mau empati. Nah biar kita lip sync dulu Pak. Lip sync tuh muntung bergerak bunyi dede tuh lip sync. Bulik ke rumah sama lah pahala sama. Nah, ini kayak apa jar malaikat catat kada catatnya umpat deh walaupun lip sync. Iya kah? Nah apalagi wah ini kurang duitnya aja kita hendak mencari sound system nang harga berapa, tukang setelnya pulang harapnya mahir menyetel ampun bini juga di rumah. Nah karena malam-malam setelnya, siang karena nyetel sound. Nah, ya kah? Antai aja muhanya. Sakalinya ngintu nang mau ulah acara lancar ada kegampangan. Panitia masih gitu banyak bisi misalnya lawan duit kas nukar nang larang corong misalnya tingginya kan corong tuh gesan mendengarkan orang nang jauh. Amun corong gesan nang parak itu kan ada berguna corong tinggi ulah ya kalau apa tunggul kan nang tinggi supaya nang jauh mendengar supaya bubuhan nang aras toh. Ada kegampangan ya kalau mbah. Ada apa ya kalau lah jangan kalah kita lawan orang-orang nang dunia, mereka asik dengan dunia mereka. Kita orang akhirat harusnya asik dengan akhirat kita. Kita orang pencinta Nabi harusnya asik dengan cinta kita dengan Nabi. Bagus sih. Nah, bagus sih. Cuman alhamdulillah wah ini pengantenan itu maulid diundang orang. Nah, bilanya pengantenan maulitan itu sudah bagus benar ya kalau lah dahulu lain pulang kisahnya. Bagus tuh artinya bagus ya kalau ada aja nang mananding ya kan nyejer alat musik alat malahi itu diciptakan pada zaman Nabi Daud. Nabi Daud diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala suara bagus. Bilanya Nabi Daud nih membaca Zabur, belajaran kitab Zabur, jangankan manusia, malaikat, binatang, jin umpat hadir di majelis sidin. Jadi ketika jin ini hadir di majelis Nabi Daud, mendengar Nabi Daud membaca Zabur, iblis nih kuciakan mencari anak buah. Mana nih anak buah? Sekali ditiring-tiring lihat di Google Map di mana nih? Anak buah, aro di majelis Nabi Daud. Iya nang ditumburi sidin, bulikan gak ada bungol ya. Kita musyawarah, ya nang musyawarah diulahlah alat-alat musik, nang melalayakan daripada beribadat, nang melalayakan daripada nuntut ilmu. Jadi ilatnya itu musik yang diharamkan nang melalayakan beribadat dan di dalamnya terdapat maksiat. Nah itu garis bawahnya.
Jadi waktu itu diulahlah alat musik. Jadi terbagi dua nih, pecah nih. Ada nangka majelis Nabi Daud, ada nangka karaoke. Bubuhan grup karaoke Iblisiah. waktu itu. Nah, ya kalau wah ini kita pulang nang madu ya kalau lah nangisan iblis kita bermaulitan melawan niinya di pengantin. Bujur juga ya kalau kan pengantin tuh ibadah hendak berberkah supaya berberkah isi lawan ibadat muji Nabi pulang. Nah, muji Nabi jadi anak nang lahir oleh pengantin tadi bagus anak kenapa garang pengantinnya maulitan ya kalau ini kada promosi adalah ada promosi kada dasar mintu tuh anunya kalau pang sidin pang jarbi isi rombongan kada pendak undang siapakah ada bapak yang penting ini bagus amalan ini nah ini mau undang artis nang tali kopleng anak paget dah ini nah sejari anunya indroknya bilang sakilan kelihatan bica tahu bica lah biding cawat biding cawat kelihatan nang maras tuh kada apa-apa kakanakan hilangannya di bawah panggung kuning ya abang artisnya dijual buyang behimat nya ngaran disewa ya kalau lah ngaran disewa tadi hirang jarnya ada sing cawatan bulu menyeraput ya Allah untung ada satpam jero satpam kakanda kaloran sintari sidin nek kaloran makasih ayo kaloran ayo bah kaloran karena kan satpamnya pula hilang sekalinya satpamnya nang mahintip pulang mocok pulang Allah tarela lah ada satpam nih kisah ya Allah ya Rasulullah muji Nabi kada gagampangan kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatufu bil Ka'ab fara'a Arabiyan yaqulu ya Karim ngayak bener sidin ada jam 12 separapat udah ceramah belum sidin ngayak muji Nabi lah Allahu Akbar. Mudahan kita orang Islam ini maju, orang Islam ini jaya, Islam ini bagus dalam menggunakan alat-alat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kebaikan. Nah, jadi ajan bagus saja, nang suara bagus, mikrofonnya nyaman pulang. Kemudian maka sembahyang engkau 4 rakaat dahulu daripada zuhur. Jadi sembahyang sebelum zuhur itu 4 rakaat. Jadi 4 rakaat nih boleh langsung 4 kada bertahiyat awal. Dan boleh juga dua salam. Terserah nak menggawi nang mana. Semuanya itu sunnat muakkadah pada ahli tasawuf. Sangat dianjurkan di kalangan ahlu tasawuf. Kenapa? Karena sembahyang qobliyah itu persiapan tatambal nang wajib. Kita nggawi sunat nih persiapan tatambal yang wajib. Jadi bila yang wajib kita mahayabang, nang wajib kita ada mahayal, sunat nih nang manambal. 2 rakaat zuhur kada ingat 2 rakaat ingat, tapi sembahyang qobliyah tadi tapalkan ke situ. Nah, kita nih pulang namanya kalau hanya bertakbir Allahu Akbar mahayal nungkar tantaran dah masang nelon menjerat kawat 2 rakaat nih sudah nungkar umpan cari pilawa 3 rakaat dah sampai melabuh dapat nila nang 2 tabah ada gampangan ada 1 tabah lagi 2 tabah sampai balik ke rumah manyang tak cocok tulang hanyar ingat Assalamualaikum warahmatullahi tak cocok tulang nila hanyar ingat mahayalnya nih jadi nang sunat nih parlo begitu juga nang sunat tahajud sunat duha sunat isyraq dan sunat lainnya itu tatambal tapi kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Di dalam Al-Quran tertulis fatahajjad bihi nafilatan lak. Bertahajudlah engkau sebagai tahajud itu sembahyang sunat untuk engkau. Jadi tahajud Nabi itu dasar bujur sunat hukumnya. Karena Nabi kadada istilah nang pardu tuh kurang. Jadi sunat sidin kadada tambal. Sunat sidin tuh dasar bujur sunat. Ada sunat kita nih sunat tak tambal. Kadada isi sunat kita nih. Kita nih kadada isi nang sunat. Nang sunat ini ditambal kan. Banyak bertambal. Ada Nabi sempurna nang wajib. Nah panang ditambal. Berarti bujur sunat sidin. Fatahajjat bihi nafilatan lak. Mudahan kita katuju besunat. Besunat sembahyang lah, ada besunat nang kupung. Besunat sembahyang maksudnya. Semuanya itu sunat muakkadah pada ahli tasawuf karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla qabla az-zuhri arba'an kana ka'itqi rakabatin min bani Ismail." Artinya barang siapa sembahyang dahulu daripada zuhur 4 rakaat, niscaya adalah ia seperti memerdekakan seorang hamba daripada anak Nabi Ismail. Seandainya keturunan Nabi Ismail tuh ada nang jadi budak, inya sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur sama memerdekakan lawan anaknya Nabi Ismail tadi nang jadi budak, nang nyata dulu menghimungi Nabi Ismail. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla arba'an qabla az-zuhri ghufira dzunubuhu yaumahu dzalika." Artinya barang siapa sembahyang 4 rakaat dahulu daripada zuhur, niscaya diampuni dosa-dosanya pada harinya. Manggawi aja lagi kita nih, fadilatnya tahu dah. Setelah itu maka engkau sembahyang fardu zuhur serta imam. Nah qomat misalnya sudah ya kah Bilal tadi. Ya kan Bilal itu disebut Bilal karena awal-awal orang yang adzan tuh Bilal. Siapakah ngarannya nang ajan tetap disambet Bilal. Amat kan nang ajan Bilal ngarannya. Ya kalau Udin gak ngarannya nang ajan Bilal ngarannya. Ya kalau kenapa? Karena muadzin ini mazhar Bilal. Berarti kesimpulan kalau kita ambil pelajaran orang nang ajan tuh parak lawan Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tuntung ajan sembahyang 2 rakaat, 4 rakaat, kemudian qomat. Nah, ya kalau qomat itu jar mon kawa beundur sedikit pada wadah ajan. Munnya kada kawa misalnya ada tempatnya sudah kalau usah beundur-undur jauh mek kana. Ada wadahnya misalnya jadi beundur sedikit. Nah, diundur sedikit. Dan qomat itu bercapat pada ajan. Nah, bercapat pada ajan makanya digabung bertaan tuh Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Qad qamatis salatu qad qamatis salah. Allahu akbar la ilaha illallah. Gabung bertaan dan itu disahuti. Nah, disahuti. Sama sahutannya kayak ajan tadi juga. Paling qad qamatis salah aqamahallahu wa adamaha wa ja'alani min salihi ahliha. Nah, itu. Kalau di ajan kan nang belain tuh as-salatu khairum minan naum. Jawabannya sadaqta wa bararta atau wa barirta asarahaja. Nah, qomat. Jadi 4 sembahyang lawan imam. Kemudian ya kah? Maka sembahyang engkau 4 rakaat kemudian daripada zuhur. Jadi sembahyang beimaman maksud sidin ini, berjamaah maksud sidin ini. Ratakan saf ya imam. Nah, arti ratakan saf itu tumit nang rata. Tumit tuh rata lawan orang-orang di higa. Tumit kalau nya jempol jari itu terserah kada rata ada bapak. Karena munnya ukuran rata saf itu di jariji, ini ada nang panjang, ada nang handap. Ya kalau ada nang geduk, ada nang halus.
ya kah ada nang kutong kada bejeriji jadi ukurannya tuh apa nih tumit makanya pas sahapan di masjid itu biasanya ada garis di ujung sajadah tuh nah garis itu jajak jadi sama menjajak garis itu rata sab ngarannya ya kalau ratakan sab ya imam matikan bunyi HP nah bunyinya aja dimatikan HP-nya kada apa-apa kada dimatiin karena bunyinya itu nang mahaur ini ada jadi masjid rajinnya kalau lah yang membawa HP dimatiin ya itu pun salah baca pian takutan orang apalagi yang membaca ini orang halabiu yang membawa HP tolong dimatiin ya ini jar mau membawa HP dimatiin di sini bulik sini nggak ada jadi sembahyang iya kah jadi nang dimati itu bunyinya kalau perlu harus membawa HP sama sekali ya kalau tikas getarnya gini mandak di sini jatah kajut makanya di imam nang menelpon itu kata tahu di waktu kada tahu orang sembahyang kan telepon berit mandak di sini nang lojo tuh mandak di selawar sini karena kepala senjata nyagin rancak orang memeskol sambil memayungnya nyaman jadi tuntung sembahyang di imaman mandi wajib bekajungan sembahyang getarnya aja tuh maur iya apalagi bunyinya jadi mati bunyinya kasihan kalau orang bener ya mendengar 4 rakaat sudah orang parak salam makanya berbunyi kio iya cok rokok aja Allah kok kriu aja nang viral ini nang viral ini setumat aja pian setumat aja iya kita umpatan barang dulu tampolo belum habis tak tahuan orang sama segitan timbul abut orang sembahyangan paksa biasa gara-gara nang sekong tadi aja abut nak matiin aja kemana nih HP-nya harusnya HP imam sekalinya nang kada sing matian suaranya liwar imam nenek Allahu Akbar bunyinya janang dimati nah ya kala nang jadi imam siapakah yang penting inya faqih yang pentingnya alim yang penting inya beilmu nah ya kala nya kawin kah belum kah kawin bila inya alim patut jadi imam nah dan bilanya imam sudah mengangkat takbir sembahyang berjamaah lalu kita talambat kita nih wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr kita hanya raja Allahu Akbar aja kita hanya raja umpat nih imam ruku Allahu Akbar kita langsung aja umpat ruku Fatihah tinggal karena Fatihah sudah dijamin imam ini namanya masbuk Fatihah langsung aja ruku Allahu Akbar ruku ay langsung nya imam nang cerdas biasanya bila ada makmum nang tadudi sedikitnya ruku talawas sedikit apalagi rakaat pertama karena mandang ada orang nang hanyar datang lawas sedikit ruku pemulaan tuh jadi makmumnya harus berpintar-pintar lah kasih maksudnya empati aku itu maksud imam nih kada belum melambat bismillahirrahmanirrahim mungolnya jadi imamnya nih unda mah denginya baca Fatihah ya kan langsung aja ruku nah kalau kita tarawih rajin kan bacaan capat misalnya hatan imam baca Fatihah tuh nah kita langsung baca Fatihah boleh aja baca aja Fatihah langsung karena kita hendak membaca Fatihah pas imam baca surah kalau kok ada sampat jadi baca juga beimbai imam nah, karena qul huwallah tuh 4 surah kalau Fatihah 7 kita 7 imam 4 kita nang bacapat kan tadulu imam baca qul huwallah nah ya kalau jadi baca beimbai imam boleh aja tahu misalnya imam ini kita tahu sudah amalannya bilanya sembahyang pasti surahnya Yasin lawan tabarak jadi santai orang bertakbiran beratan sin berokok aja masih berokok mahadangi innama amruhu ini alim ini asal umpat rokok aja jadinya lawan imam dapat serakat
Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi. Allahu akbar. Hanya umpat sidin. Nah, pas salam imamnya salam begemet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang makmumnya mah dengi 3 kali dah boleh kita tahiyat. Tahiyatul barakatus salawat. Makmum nih, nang makmum nang makal deh. 3 kali baca tahiyat sudah imam kada sing salaman padahal begamat tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh aja ya kalau sekalinya kita mendengar. Sekalinya pas sudah lawas hanya berpaling aku sudah salam ya. Sembahyang begayaan. Oco juga. Habis kisahnya ya Allah. Pada-padanya mah akal. Kasihan kawan jadi makmum 3 kali bulik tahiyat. Uyuh ya. Inya mah akal salam begemet aja. Nah ya kelak. Nah jadi yang penting kita tadi umpat lawan imam dan adab kita umpat jadi imam. Ju'ilal imam liyuk tamma bihi. Imam itu diulah jadi imam supaya diikut. Berarti kalau kita hendak berimaman, empati kayak imam, umpati gaya imam. Sujud terakhir, bila imam belawas sujud, araha umpati sujud tuh belawas. Tapi kalau sujud terakhir imam bangkit, kita jangan belawas sujud. Itu ketulahan lawan imam. Karena kita hendak jadi 4 imam ini karena ridho sidini jadi imam umpati. Nah ya kalau jangan suul adab lawan imam, jangan suul adab lawan paguruan, itu maksudnya. Bujur aja bacaan kita banyak ya kah, tapi suul adab. Nah. Kemudian maka sembahyang engkau 4 rakaat kemudian daripada zuhur karena sabda Nabi SAW, man hafaza ala 4 rakaatin qabla zuhri wa 4 ba'daha harramahullahu 'alan nar. Artinya barang siapa memeliharakan atas sembahyang 4 rakaat dahulu daripada zuhur dan 4 rakaat kemudian daripadanya, niscaya diharamkan Allah akan jasadnya itu atas api neraka. Jadi sebelum zuhur 4 sunatnya, imbah zuhur 4 sunatnya. Berarti 4 tambah 4 8 tambah zuhur 4 12. Pahadangan zuhur aja 12 dapat. Nah ya kah. Yang penting sama ini aja kita mudahan ma'asi lawan Nabi Muhammad. Karena orang yang ma'asi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik sunat dan wajibnya, tunggu aja Nabi Muhammad meluruk rahasia sirnya. Nabi meluruk rahasia yang ada pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kita ma'asi mutabaah ibadah bila bermutabaah lawan Nabi. Diluruk Nabi rahasia yang ada pada diri Nabi. Tapi bila kada ma'asi lawan Nabi, kada ada niatan mutabaah lawan Nabi, dah harapan Nabi meluruk rahasia. Nah, ya kah? Nya berkat tuh yang penting, berkat tuh yang penting. Biar mengaji di higa rumah, di palang padu rumah aja mengaji, tapi berkat ada, berkat beadab. Qadrul al-barakah ala qadril adab. Berkah itu ukurannya adab. Bila beadab mau tuh mengucur berkah tuh. Biar jauh mengaji ke arah sana tapi kada beadab. Ada harapan keluar sumber berkah tuh kada keluar. Jadi yang penting maasi lawan Nabi. Nah, apa yang pentingnya maasi lawan Nabi pintangannya, pintangan akhlak kita begamat membujuri. Ya kah, seandainya disuruh bepilihan, bepilihan nih lah, bagus tuh keduanya pang. Mana bagusnya banyak wirid lawan membagusi hati supaya jangan engken. Jadi kalau disuruh memilih banyak wirid kan bersih engken kah? Bersih engken. Bagusakan hati supaya jangan engken, itu nang diketujui Nabi. Wirid banyak mulai maghrib sampai jam 12 sudah habis wirid sidin. Subuh pulang wiritan sampai jam 12 siang pulang kada habis wiritan sidin. Tapi engken. Harapan ketujuh Nabi bebuihan muntung beribadat tapi lawan Nabi ya kah kada menggiring kada menurut engken je Nabi nenek engken berejut. Nah ya kalau lah
Jadi kita latih engkennya, kita ya melatih engken guru aja. Maksudnya supaya pemurah. Jangan jadi kikir aja guru. Kikir itu kan paasahan gergaji ya kalau lah. Kikir itu kan paasahan gergaji. Kenapa jadi orang engken disebut kikir? Karena kikir itu bila maasah bakawan lawan gergaji, nang rapai itu kikir ka gergaji ka? Nang rapai itu kikir ka gergaji ka? Gergaji nang rapai. Jadi kikirnya siapa jenang bakawan lawan inya orang nang rapai. Bujurai inya nang membayar bakso, kawan suruhnya bayar. Padahal mantok jaga kubur. Kan? Ya kah? Oh kambang nih kawan, kita bakso jar. Tuntung soalnya kawan suruhnya membayari. Tak tinggal kamu jar ATM kok model bisa ATM. Dana aja kada mendownload. Ih, amalan membisiki kawan dia, amalan membisiki kawan. Ada kasaratus. Ikan apa nih tuh dia amalkan kalau kopina dikubur karena nang ditakoni malaikat tuh kada marap buka. Ada kasaratus ya malaikat. Kalau pina bener seorang juga nih ajab orang nang ketujuh mengamalkan adakah 100. Allah karim, Allah karim. Jadi mudahan engken nih kita buangi. Jangan kikir. Orang nang rapai. Nah kemudian syahdan, insya Allah sambungannya akan datang, ya kah? Mudahan ada manfaatnya, mudahan sehat panjang umur, mudahan istiqomah dalam kebaikan, dan mudah-mudahan yang terpenting adalah kita jangan sampai keluar daripada jalurnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dibawa tariqah itu oleh guru-guru kita, yaitu Allah yarham Abah Guru Sekumpul, Abah Haji dan yang lainnya. Mudahan sampai terbawa ke dalam surga bertemu dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Tak ampun, tak halal minta ridha. Syahdan wallahu a'lam bissawab. Afdhalu dzikri fa'lamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la